Nyob rau ntau lub xyoo yav ntuj puag thaum ub ntawd ces txawm nyob rau ib lub zos toj toj siab kawg nkaus li. Ces txawm muaj ib khub nkauj nraug, tus hluas nraug lub npe hu ua Pheej Hmoo, ho tus hluas nkauj lub npe hu ua Kaj Siab. Nkawd sib tham los tau ib nyuag ntu xwb ces nkawd sib sib nco sib tseg tsis tau li. Ces nkawd thiaj li txiav txim siab los mus nyob ua ke los ua txij ua nkawm. Ces tom qab tau ib xyoos nkawd thiaj li muaj ib tug me nyuam, yog ib tug me nyuam ntxhais ntxim ntxim hlub kawg nkaus. Ces nkawd txoj kev xav txoj kev ntshaw ces nkawd xav kom muaj li ob leeg tub thiab ob leeg ntxhais, txhawm rau lub neej yav laus thiaj li muaj tej tub tej ki los mus pab rau nkawd ua rau nkawd noj nkawd haus es thiaj tsis txom txom nyem nyob rau yav laus. Tab sis ua cas dhau los ntawd ces pheej tsis muaj me nyuam li lawm lauj, nrhiav neeb nrhiav yaig nrhiav tshuaj kho npaum li cas los pheej tsis muaj me nyuam li lawm. Ces thaum no txawm ua rau Pheej Hmoo muaj lub siab xav hais tias ntshe yuav tsis muaj me nyuam li lawm ces, cia Pheej Hmoo mus tham dua ib tug hluas nkauj tshiab es yog tias tus hluas nkauj ntawd muaj me nyuam no ces Pheej Hmoo mam li yuav tus ntawd coj los ua tus niam yau. Es yog Kaj Siab xav nyob los nyob, Kaj Siab tsis xav nyob los Kaj Siab mus Kaj Siab. Ces thaum no Pheej Hmoo thiaj li mus tham tau ib tug hluas nkauj lub npe hu ua Iab Oo, ces kuj yog ib tug ntxhais loj siab thiab zoo nkauj kawg nkaus. Ces thiaj hais rau Iab Oo hais tias yog Iab Oo kam ces nkawd ua nkauj ua nraug, es yog hais tias hnub twg nws ho cev xeeb tub lawm no ces Pheej Hmoo mam li yuav Iab Oo mus ua Pheej Hmoo tus niam yau. Es yog hais tias Pheej Hmoo tus niam loj ntawd tsis xav yuav Pheej Hmoo no los kawg muab nrauj pov tseg xwb. Ces txij thaum Pheej Hmoo mus tham tau Pheej Hmoo tus hluas nkauj ntawd ces Pheej Hmoo pheej tsis hlub Kaj Siab li lawm lauj. Los txog tsev ces pheej sib cav sib ceg, sib cav thaum twg ces tsuas yog tias ntiab kom Kaj Siab khiav ntawm Pheej Hmoo lub neej no mus, vim nyob los tsis zoo dab tsi rau Pheej Hmoo lawm, kom kav tsij khiav es yuav mus rau qhov twg los kom kav tsij khiav mus. Ces cem cem Kaj Siab ces ua rau Kaj Siab nyuaj nyuaj siab thiab quaj quaj tu tu siab kawg li. Ces Kaj Siab thiaj li taug kev tuaj mus ncig ua si rau ub rau no rau puag tom ntug dej. Ces thaum tus nraug zaj no pom ua cas Kaj Siab yog ib tug ntxhais zoo zoo nkauj kawg nkaus, es pheej yuav tuaj ib leeg nyob rau puag tom ntug dej no. Ces nws thiaj li txia ua ib tug tub hluas hnav khaub ncaws dog dig los mus thab Kaj Siab. Ces Kaj Siab tuaj nyob ntawm ntug dej no ntsia ntsia rau nram qab dej, ntsia ntsia mus rau pem hauv dej no ua cas txawm pom ib lub paj dooj npua los yog ib lub paj zoo zoo nkauj ntab ntab rau puag pem hauv dej los. Ces Kaj Siab nyob rau ntawd ces Kaj Siab thiaj li tuav nkaus saib ua cas yog ib lub paj dooj npua zoo zoo nkauj kawg nkaus li. Kaj Siab thiaj li muab lub paj no tso ntab ua si mus mus los los ib pliag ntawd, ces Kaj Siab mam tig ntsia rau pem hauv dej no ua cas pom tib tug tub hluas mas zoo nraug ntxiag hnav ces khaub ncaws dawb paug, ntsia ntsoov tuaj rau Kaj Siab xwb ces ua rau Kaj Siab ceeb thiab ntshai. Ces Kaj Siab thiaj li khiav ceev ceev los rau puag tom Kaj Siab niam uas yog niam yug Kaj Siab. Ces Kaj Siab tsis pom qab coj mus piav qhia rau leej twg, ces Kaj Siab coj mus piav qhia rau Kaj Siab niam hais tias Kaj Siab mus ncig ua si txog nram ntug dej nrad mus pom lub paj ntawd thiab ib nyuag pliag ntawd es pom tus neeg txawv txawv nyob rau pem hauv dej. Ces piav piav li no Kaj Siab niam thiaj muab Kaj Siab cem cem tag ces thiaj kom Kaj Siab rov qab los tsev kom tseg tsis txhob mus li ntawd lawm. Ces Kaj Siab thiaj piav txog ib puas tsav yam qhov Kaj Siab tus txiv cem cem Kaj Siab tsis hlub Kaj Siab li. Ces Kaj Siab hais li ntawd los Kaj Siab niam yeej tias kom rov qab mus es muaj dab tsi los mam ua zoo sib hais ua zoo sib tham. Ces Kaj Siab nyob nyob ib pliag ntawd ces Kaj Siab thiaj li mam rov qab los mus tsev lawm. Ces thaum Kaj Siab rov qab los txog tsev ces Kaj Siab tus txiv mas haj yam cem Kaj Siab, ces yeej muab Kaj Siab liam hais tias yog Kaj Siab mus tham hluas nraug mus deev hluas nraug lawm xwb. Ces ua rau Kaj Siab haj yam chim haj yam tu siab lawm xwb lauj. Ces los muaj ib hnub ntawd ces Kaj Siab tsaug tsaug zog Kaj Siab thiaj li pw nyob rau ntawm txaj qhua. Ces ua cas Kaj Siab pw ntawd hnov ib lub suab hu hu nyob rau nraum zoov tuaj. Ces Kaj Siab mam nyob rau ntawm txaj qhua ntawd ntsia kiag rau sab nraud no ua cas tib tug zaj mas loj tsis loj dawb paug ci nplas nyob sab nraud tuaj, ua lub suab mas cuag tsi ntsia ntsoov tuaj rau Kaj Siab xwb lauj. Ces Kaj Siab mam ntshai tsis ntshai li, ces Kaj Siab tsim dheev los no ua cas ho yog Kaj Siab npau suav xwb. Ces los muaj ib tag kis ntawd ces Kaj Siab kom Kaj Siab tus txiv nrog Kaj Siab mus puag pem teb es mus ob leeg sib pab ua teb no los Kaj Siab tus txiv yeej tsis kam mus li. Hais ntau ces tseem yuav cem yuav ntaus Kaj Siab xwb, ces Kaj Siab thiaj li yuav tau mus ib leeg rau puag pem teb. Ces txoj kev uas Kaj Siab yuav mus rau pem teb mas yuav tsum hla tus dej no mam li mus rau puag pem Kaj Siab lawv daim teb. Ces thaum Kaj Siab nyuam qhuav hla plaws rau tus dej ntawd los tsis deb nyuag pliag pem koog zoov no xwb, cas pom tib tug nab txaij mas loj tsis loj tab tom mam mam khiav ua Kaj Siab ntej xwb. Ces ua rau Kaj Siab mas ntshai tsis ntshai lauj, ceeb tib pliag mas loj tsis loj li, ces Kaj Siab mam li khiav tso tsa ntws rov qab los rau puag tom tsev no lawm. Ces thaum los txog tsev thiaj li los piav qhov teeb meem uas Kaj Siab mus pom tus nab ntawd rau Kaj Siab tus txiv los Kaj Siab tus txiv yeej tsis ntseeg li. Ces yeej hais rau Kaj Siab hais tias yeej yog Kaj Siab dag, Kaj Siab tub nkeeg tsis xav mus rau pem teb lam ua txuj dag li ub li no, dag tias muaj nab tav kev kom txhob tau mus teb xwb. Ces Pheej Hmoo ces tsuas yog niaj hnub mus tham Pheej Hmoo tus hluas nkauj uas yog Iab Oo no tas li tas li, yeej tsis los tsev li. Ces nyob rau hnub no mas Kaj Siab twb ntshai ntshai xav txog qhov pom tus nab ntawd xwb ces Kaj Siab twb ntshai ntshai twb rhiab rhiab kawg nkaus twb tsis xav tawm mus qhov twg li. Tseem xav xav li ntawd xwb ua cas tos nco txawm sis pom tib tug neeg txawv txawv uas yog tus dab zaj no txawm sis los mus tshwm plaws nyob rau ntawm qhov rooj ntawd ntsia ntsia mus rau Kaj Siab lawm. Ces ua rau Kaj Siab ceeb plhawv loj loj ces Kaj Siab thiaj li muab lub qhov rooj kaw nkaus rau ces Kaj Siab thiaj li khiav mus pw kiag rau puag tim txaj qhua lawm. Ces thaum Kaj Siab tus txiv los txog Kaj Siab thiaj piav qhov teeb meem ntawd rau Kaj Siab tus txiv ces tab tom ua rau Kaj Siab tus txiv nkag siab yuam kev hais tias yeej yog Kaj Siab mus tham hluas nraug mus deev hluas nraug tim tej pem tej lawm es Kaj Siab tus txiv tsis nyob thaum twg ces thiaj tuaj nyas tham Kaj Siab li ntawd ntag. Ces haj yam cem Kaj Siab xwb lauj. Ces los pw nyob rau hmo no ces Kaj Siab thiaj rov qab ua npau suav hais tias Kaj Siab rov qab taug txoj kev qub mus rau puag nram ntug dej nrad. Ua cas cia li pom tib tug zaj mas loj tsis loj mas los sawv nyob kiag ntawm Kaj Siab ib sab ces los mus hais lus rau Kaj Siab thiab los mus nrog Kaj Siab tham tham ib pliag ces txawm yeem kiag ua ib tug neeg zoo zoo nraug nrog Kaj Siab sib tham sib tham thiab ces thiaj coj Kaj Siab mus taug ua si rau ib lub zoov mas loj loj mas huab cua txias zias, mas nrog Kaj Siab ua ke tham lus luag ntxhi sib tuav tes rawv. Ces thiaj coj Kaj Siab mus txog rau ib lub pas dej mas tob tob thiab ntshiab si xiav lus rau puag hauv lawm xwb. Tej xyoob tej ntoo mas loj loj ntsuab xiab ho nplooj ntoo ces poob zom pes zaws los mus rau hauv. Ces nws hais rau Kaj Siab hais tias nws yuav coj Kaj Siab los nrog nws nyob rau ntawm no, es ntawm no ces yog nws lub zej lub zos lub vaj lub tsev. Ces Kaj Siab tsis dheev los no yog Kaj Siab npau suav xwb. Kaj ntug hnub ntawd ces Kaj Siab thiaj li hais rau Kaj Siab tus txiv uas yog Pheej Hmoo hais tias kom Pheej Hmoo nrhiav ib tag neeb los kho Kaj Siab rau qhov Kaj Siab pheej npau suav txawv txawv pom ub pom no thiab pheej npau suav mus nrog tej tug neeg txawv txawv li ntawd. Es kom Kaj Siab tus txiv uas yog Pheej Hmoo no nrhiav neeb kho. Los thaum no ces Pheej Hmoo twb tham tau Pheej Hmoo tus hluas nkauj ces Pheej Hmoo twb tsis quav ntsej los mus ua neeb kho ua neeb saib Pheej Hmoo tus poj niam uas yog Kaj Siab no li lawm lauj. Nyob rau txhua txhua hmo mas Pheej Hmoo mus nrog Pheej Hmoo tus hluas nkauj nyob ib tag hmo twb lig lig, ces Pheej Hmoo mam li ho rov qab los rau puag tom tsev no mam los nrog nkawd ib niam tub pw rau puag tom tsev no. Ces tsuas tshuav nkawd ib niam tub los yog ib niam ntxhais no pw rau tsev txias to mloog rawv saib thaum twg Pheej Hmoo mam li los qhib qhov rooj los khob qhov rooj xwb. Ces nyob muaj ib hnub ntawd thaum twb lig lig uas Kaj Siab twb ua tshais rau lawv noj tag lawm, ces tsuas tshuav Kaj Siab nyob hauv tsev nrog tus me nyuam lawm xwb, ces ua cas Kaj Siab nkees nkees thiab qaug qaug zog, ces Kaj Siab tseem mus qhau cev pw rau puag tim txaj lawm. Ces tam sim ntawd kiag xwb ces tus dab zaj los yog tus nraug zaj no twb los mus coj Kaj Siab ntawm lub txaj, twb los muab tau ib yav kav tsawb pauv es yees zoo li yog Kaj Siab pw rau ntawd lawm xwb. Tus tiag ces twb nrog txiv nraug zaj tuav tes rawv rawv rau puag tom txiv nraug zaj lub zos. Es nkawd taug ib ntu kev mas kaj siab lug ho tuav tes rawv luag ntxwb ntxhi koj ntsia kuv kuv ntsia koj, mus rau puag tom txiv nraug zaj lub zos lub pas dej lawm lauj. Ces thaum los txog rau ntawm lub pas dej no ces txiv nraug zaj thiaj li coj Kaj Siab mus rau puag hauv lawv zej lawv zos lawv teb lawv chaw lawm. Ces tsuas tshuav Kaj Siab lub cev uas yog muab kav tsawb yees coj los nyob rau ntawm lub txaj no txias to lawm xwb. Ces thaum Pheej Hmoo los txog Pheej Hmoo mam li los mus saib Kaj Siab los mus diaj Kaj Siab ces Kaj Siab twb txhav tag xyov Kaj Siab twb mus Kaj Siab thaum twg lawm lauj. Ces Pheej Hmoo quaj quaj kawg nkaus los yeej tsis pom qab yuav ua li cas yeej tsa tsis tau sawv los li lawm. Ces mam li muab Kaj Siab coj los ua dab ua qhua tau ob peb nyuag hnub ntawd xwb ces cia li muab Kaj Siab coj mus zais rau puag tim roob lawm. Ces Kaj Siab tus txiv uas yog txiv nraug zaj thiaj li coj Kaj Siab mus ncig hauv lawv lub zej lub zos mas zoo zoo nkauj kawg nkaus paj mas tawg nram iab rau qhov ub qhov no xwb. Ua rau Kaj Siab mas nyob tau tshav ntuj nrig twb tsis nco qab txog lub neej nyob rau puag saum yaj ceeb no lawm. Nyob li zaj ntawm no mas kuj yog ib zaj dab neeg uas muaj tseeb tiag uas tshwm sim nyob rau pem lub zos Loob Xas pem, uas yog piav los ntawm ib tug muam nws muab piav rau kuv mas twb piav tau ntev ntev no lawm ces kuv kuj xav hais tias yog yuav muab piav ua tej zaj dab neeg xwb nws ho yuav ntev dhau yuav ntau dhau lawm. Ces kuv thiaj li muab coj los piav txiav ua video kom tej ntuj tseem ceeb me ntsis rau sawv daws tsoom mloog tsoom saib tau saib ua kev lom zem xwb. Es kawg no kuj ua tsaug ntau sawv daws nej nrog kuv caum thaum pib los txog rau thaum xaus no. Es peb mam li ho sib cog los mus sib ntsib nyob rau daim tshiab tom ntej. Nyob zoo nej sawv daws txhua leej txhua tus. Xav kom wb yog ob tug npau npaim, ya mus ntxais paj hmab paj ntoo, ntshe yuav zoo dua wb ua neeg nyob, thiaj tsis muaj leej twg los txiav tau wb txoj kev sib hlub. Vim kuv tsis xav ncaim koj mus.